mejorando los efectos de sonido de las colaboraciones de Shingeki. No me malinterpreten, la colaboración está buena, pero me hubieses gustado que los sonidos fueran mejores que los actuales como los siguientes. La skin de Eren está muy buena, pero oigan, los sonidos. Ahora oigan cómo yo lo edite. La transformación del titán vestía. ¿Les gustó mi idea?